¿Apenas sueño porque vivo en la ensoñación? Cerca de los relojes de manecillas inválidas y de los espectros del mediodía, vives en la deriva de los objetos perdidos y en los acantilados que solo tu alma puede visitar. Tus sueños son en la vigilia, en el encuentro con lo desconcertante, el esqueleto de un caballito de mar al lado de la erección de una mariposa, la sombra sin cuerpo en una avenida desierta o la convulsión de las rocas que destrozan las miradas de los civilizados. Apenas sueño porque vivo en la ensoñación. Tu poesía es un diálogo con el límite. Se desmorona lo reconocido y la palabra es palabra del desconocimiento, de lo oculto en la entraña donde respiras. La herida se abre en creaciones insólitas y la luz negra deslumbra a los súbditos de la razón. Las máscaras del bosque adornan tus paredes al lado de los que también murieron pronto, Rimbaud, Artaud, Nerval, al lado también de los retratos familiares, presencias reiteradas entre tus objetos ensoñados. Apenas sueño porque vivo en la ensoñación. Los relojes en el altar del amor marcan horas distintas, detenidos en cualquier tiempo, sin tiempo. Melancolía de la inocencia que fue o nunca llegó a existir, del amor vivido en gestos convulsos que arañan el absoluto que no es. Lo poético invade todos los dominios de lo sensible, de tal modo que se hace presente y latente, exterior e interiormente, en lo que llamamos la vida humana en relación con lo que la rodea, con lo que sobreviene, con lo que adviene. Algunos hemos denominado esta concepción de la poesía como poesía por otros medios. ¿Y cuál es esta? La que no está separada, es decir, la que no es un atributo de unos pocos, y aún menos de los expertos, cualesquiera que sean. Porque a nadie pertenece el sueño, el erotismo, el deseo, la imaginación, el callejeo, la caminata, la construcción de objetos, el encuentro, dibujar, mirar, besar una piedra, comerse una nube, acariciar una herida, alucinar, ir a ciegas por el bosque, ver bajarse del pedestal a una estatua o que una rueda de carro ardiendo corra abajo. La poesía se revela y se condensa como la violencia original que es, desplegando su sombra profunda y larga, por la que cae cualquier interés en consumirla. Como el amor, la poesía no se consume, sino que se consuma como la vida intemporal y asocial. En otro ámbito se sitúa la concepción surrealista del objeto y su misma construcción, y su ética antiproductivista resalta en él un instinto que late con fuerza, es decir, no del todo escindido. A este respecto, todavía en ese objeto podemos ver cómo brota el humus del bosque, oímos el viento del páramo, sentimos el sofoco del erial y nos abraza la humedad del piélago, aunque también la belleza de lo solo, en el mediodía de las calles o en el sueño de una plaza desierta y aún en la ruina industrial. Hay en la construcción de un objeto y en su misma elección una memoria de lo mágico, incluso una experiencia de ello, una premonición de su advenimiento, lo cual asoma en el gusto por lo insólito del ser humano, en la curiosidad por las formas insospechadas, en su anhelo de lo maravilloso. Estoy allí, donde los remolinos de repente se forman, donde la niebla espontánea brota,
donde el aire inapreciablemente quema. Estoy allí, donde todo es ajeno, y una presencia anónima a nuestro lado causa el efecto de un beso incalculable. Provoca un escalofrío que obedece, más que a una impresión de pavor a lo desconocido, a la voluptuosidad de una emoción desconocida. Yo habito allí, donde lo desconocido se torna voluptuoso. Yo soy el allí, donde por primera vez se llega. Negra, la naturaleza del aire en su canto, y son entero que pronuncia y hiende el gran boscoso. Viento que pasa y borra al hombre, y le devuelve su presencia absoluta. Se le reconoce porque el latido de su corazón incorpora voz al silencio. El silencio que a modo de fuego de San Telmo sobre el palo alto del encuentro estalla entre los ojos y lo que miran. Alma en vilo guarda en sus ojos una brasa legendaria. Sus ojos, en los que se abre perenne la geografía de la noche y los soles que el día niega. Sus ojos, en los que todo lo que muy vivamente se reconoce vale por lo que muy vivamente se desconoce. Las calles le andan, los bosques le habitan, esposo de la niebla y la niebla misma. Su sombra es el beso que borra la memoria. A su paso las ciudades recuperan su condición boscosa, incorporando en lo cotidiano beneficios de desprendimiento. Toda la belleza de lo ignoto entre los pliegues de su frente, todo el horizonte inflamado de las regiones baldías, presencia de lo que no está. El gran boscoso late al fondo que se abre entre la letra S y la letra Q de la palabra bosque. Allí, donde caminado los primeros 50 metros, ya nadie se recuerda. Mientras tanto, la negritud persiste. Promete al ojo su espesura. Densa como la umbra luz de la palabra, la noche adquiere la cualidad de esas piedras cuyo brillo y destello continúan emitiéndose en condiciones de total oscuridad. Todos sus atributos, todas sus propiedades asoman en la mirada del gran boscoso, apenas rasgo incierto de su identidad. El gran boscoso es anónimo. El gran boscoso es irrecuperable. Mas, en algunos momentos en que se me ha parecido, he creído en él reconocer a un pariente del capitán Nemo, a un análogo del superior de los pájaros, aunque esto es mucho suponer. Y no obstante, como en estos, un rasgo de distinción caracteriza su gusto por frecuentar horas desiertas, lugares comunes, derrames de luz, hoyos de sombra que el sol alto cava en el suelo para que nuestros pies se pronuncien, cimas sobre las que se enuncia el tiempo de las quemaduras y sus huellas hermosas. Nada de esto indica que el gran boscoso sea un fantasma, ni mucho menos un misterio. Fuga de su propio reflejo, él es un genio que dice. Es entonces cuando sus palabras, como un canto de ballena, trazan sobre la vida afín la formación de las fallas tal y como se configuran en la luz que describen su vuelo durante su danza de cortejo, la luciérnaga en celo, o como esa otra manifestación espectral y verde que en el horizonte dibujan, antes de desaparecer tras las aguas del mar, el sol y su luz. Porque el gran boscoso, lobo del alma, que al fin se asegura su festín incalculable, dice. Su voz así crece por los corredores del aire y remonta por el hueco que libera, pasillo abierto en el espacio que queda entre la exclamación de la palabra bosque
y su imagen a 20 centímetros de la boca que la pronuncia. Morada aérea, alzada sobre el confín de la palabra, con sus muros deslumbrando hasta lo libre, porque en ella germina la flor más azul del mundo. Prodigioso corazón fúlgido de espejos infinitos que hasta el vacío multiplican y despojan y devuelven con su temblor a los que en ellos se contemplan su presencia más allá de sí mismos. Gran boscoso es eso. La impresión de desplazamiento que se tiene durante la aventura onírica, caracterizada por lo que parece una velocidad perceptivamente incalculable, encuentra en la vigilia un equivalente en el derivar. De este desprendimiento iluminado brota una acusada agilidad mental para percibir acontecimientos de la realidad, desde una óptica ensoñadora y por instantes semi-alucinatoria, o tal vez completamente alucinatorias. Las personas, las escenas, los objetos aparecen como transfigurados bajo una luz que radicaliza su presencia, hasta el punto de transformarse, suscitando una atmósfera de extrañamiento. Llegamos a la mar, y como si se tratara de un hallazgo, destaca un primer hecho. No lo comprendemos. Basta que hagamos un rápido salto retrospectivo para verificar que esto es así. Pues lo que nos tiende a suceder es que se produce un abandono mental acompañado de otro físico que contiene los signos que caracterizan de inmediato la primera relación con el mar. La vagancia, la contemplación, el desconocimiento. ¿O no es cierto que bajo su inducción nos distraemos, observamos, somos grácilmente perezosos? Dejamos significativamente de saber. De ser así, todo resultaría magnífico, porque a ello se asociaría nuestra potencia de ensoñación, ese principio activo inserto en la vida contemplativa que de manera latente contiene, a su vez, una reflexión ulterior. De hecho, me atrevería a decir que la hermandad que podemos establecer con el mar obedece a una especie de ética de la inacción, mediante la que el espíritu se descarga de las energías que lo han lastrado durante las tribulaciones de una vida rutinaria que han obturado en él, cuando no expulsado, la vida afuera, la vida en la exterioridad. Lo expresaré de otro modo, empleando un lenguaje que precisamente la inacción ha engendrado. Ahora, animal, más que nunca, sobre este suelo que unge y calma, ofrecido el cuerpo al clima, abandonarse es acción, la pereza es saber. El reposo, mar de lira. Esa luz que aborda las superficies, con su indefinición no ampara. Su gris pesa como la masa del desasosiego. En ella se adentran hombres que no se engañan, que ya desde el principio adivinan su regreso con la marca en sus pupilas de allende profundo. Tanto ensanchamiento de sus ojos y tantos siglos, después de una sola jornada de faenar con el miedo, disputándole a lo insondable su bestialidad, tornan prudentes sus faces de tanto tratar con el horror, faces bellas que acogen la media luz,
la media sombra de un apagamiento incompleto, de un estremecimiento de geografía sideral. Mas hoy aquí se juntan, séquito fúnebre, por prescripción de la muerte, y entonan en la pequeña apoteosis del duelo un himno a la desintegración, ungiendo con la ceniza la ola, sumando sus voces a la de los muertos, calientes de la inocencia, muertos del mar, muertos del monte, muertos anónimos con el pueblo anónimo, hasta el que baja el tiempo a reponer su violencia, esa su siniestra actualidad. Pueblo recorrido por sombras, con la carne ya póstuma, enlutado de antemano por la certidumbre de su técnica de función. Pero el sol hasta él también baja y renueva su alianza con la humedad de la tierra, y en ella penetra para cultivar su hondura y perfeccionar su claridad, que estos hombres abrigan en la profundidad de su mirar anfibia. Solo a merced de los elementos puede un hombre aspirar a su descanso, quedar sujeto a una violencia perenne que no varía, a una secuencia de la muerte anterior a su advenimiento. Esto es una soberanía que no decae, el exorcismo del sueño calado en los huesos, entregados en polvo al arrullo de la nada, en un final impulso del viento y del agua, que lo mecen, lo arrastran y depositan sobre las cabezas de la turba, a las que se adhieren sus últimos restos. Sobre ellas se precipita el cuervo, que toma esos granos y traga y digiere, y depone sobre las zanjas de la memoria, sobre esa tierra asediada que el pájaro insemina con el excremento de lo libre. Y en torno la intacta semejanza, un cortejo de parias cargando a sus espaldas costales de océano, con sus rostros elementales, duramente fabulados, con sus bocas dolientes, recibiendo sin tregua la hostia pagana de la luz. ¿Acaso pueda llegar a creerse que la poesía es una inmanencia que hace que cada cual sea original en su intransferible singularidad, que le hace ser origen? Y aquí sí, es donde la poesía se hace común, pues el origen es lo común. Me pregunto, ¿qué condensa el objeto que me hace experimentarlo como un precipitado de poesía? ¿Acaso el sentimiento muy agudo de una gracia original recuperada? Pues hay en la construcción de un objeto el vértigo de una mirada inicialmente despojada de condicionantes conceptualistas que la mayoría de las veces lo revisten de una opacidad casi irreversible. Ese vértigo es una pulsión poética primordial, no abstracta, sino concreta, porque el objeto se anima de una reminiscencia de infancia que le otorga una vida insospechada que contiene una gran cantidad de asombro. La Cuervo. Era mediodía, hacia las 3, cuando sonó el timbre de la puerta de mi casa. Antes de abrir, pedí a quien llamó que se identificara. Una voz de mujer, limpia y fina, con acento latinoamericano, me respondió con otra pregunta. Quería saber si estaba llamando a la redacción de la revista Salamandra. Sin hacerle ninguna aclaración, abrí la puerta y la invité a pasar. En el interior, me contó que había llegado a Madrid desde Quito y que una de sus prioridades era la de conocer a los editores de la revista, de la que poseía algunos números que le habían sido facilitados por un amigo y compatriota suyo, afincado ahora en Madrid. Sin ambages, mostró su afinidad con el espíritu de la misma. El tono de su voz era apasionado e intensa la expresión. A cada minuto que pasaba, yo experimentaba la sensación de encontrarme ante una naturaleza excepcionalmente inspirada.
Quise participar de su dominio y me abandoné. No voy a escribir el relato de ese encuentro, pues es mi voluntad mantenerlo en su verdad inconfesable. Sin embargo, sí deseo que este poema sea la señal imperfecta, pero suficiente, de su presencia, de su tiempo absoluto. La Cuervo. De este mar en delirio y por la gracia de la lluvia sobrevienes. Humus de curación, tomo de tus labios el pan de lo inconsumible. Sobre la roca se erige esfinge de la canícula. Pájaro arcano, abre el círculo de la visión. Retornada, al otro lado de la puerta, retumba su voz allende. Responde la voz otra de su semejante austero. Comen los sesos de la visión. Ella asciende, germina la noche con su profunda negra luz solar. Asciende y el aire desgarra. Vuelo en sangre que alumbra el ecuador de las luces. Riegas a plenitud. La Cuervo, pájaro ardido y ungido con la sustancia de sus propios carbones. Dones de la intemperie. Esto me gusta pensar que son esos objetos abandonados a su suerte, una ofrenda involuntaria que suscita una experiencia poética de lo elemental. Al hablar de poética de lo elemental, hago referencia a unos objetos que son particularmente depositarios de tal calificación. Unos objetos indistintamente naturales o artificiales que han sido excluidos debido a su inutilidad práctica, a su desgaste, a su disfunción y son arrojados por la borda a la inclemencia, pero que llegan indistintamente a las costas metropolitanas como a las costas naturales. Sin embargo, aquí reside su incalculable fortuna, ese lujo inconsumible. La experiencia que suscitan en quienes se topan con ellos es la experiencia de una exterioridad que tiene su eco en los materiales heteróclitos que la representan. En tal sentido, estos objetos, no obstante la denominación que les otorgo, se podría decir que son innominables, pues son simples y preciosos sedimentos que parecieran hacerse eco de una fabulación mítica de la fuera, merced a su mismidad, en los que existe como puro enigma. Entre esos dones he quedado irremediablemente prendado de unas miniaturas en las que se concentra la inmensidad de lo abierto. Miniaturas que actúan, igual que los objetos plateados para la urraca, como destellos para la conformación de una interioridad que es preciso restañar. Es una escala que induce una relación infinitesimal con el universo a partir de su levedad y pequeñez, si bien procuran un sentimiento de gozosa perplejidad, una incipiente perturbación visual de baja intensidad, que roza una especie de alucinación de parecido carácter, pero que sin embargo, ¿cómo da a ver? Bajar la vista para coger una raíz entrelazada, un caparazón de jibia topográfico, un corcho antropoide, la rama de un cardo cuyas hojas se han convertido en una membrana, el tronco de una alga seca, es descender al conocimiento del mundo por inmersión, a participar de una mismidad que seduce y altera todos nuestros mecanismos de percepción y, en consecuencia, de relación. Esas cosas mínimas suscitan, efectivamente, una relación de tipo cósmico, pues ¿cómo no tener la sensación muy acusada de que en ellas cristaliza la conciencia, de que uno encuentra parte
de su lugar en el mundo. Ah, increíble hombre menguante. El tiempo es desapacible en la casa del poeta. Hace mucho frío. Las manecillas de los relojes marcan las 3, la hora de su caída. El silencio, su pura noche. Los fantasmas familiares escapan por el balcón. Nadie los invoca. Y las hojas de la máscara del bosque caen lentas al suelo. Las mujeres amadas enflaquecen hasta el hueso y las voces de los objetos creados gritan hacia adentro. Los ojos del maniquí son peces que caen ahogados a un lago seco. Son un escenario sin actores. Son cristales que se rompen y sajan la última metáfora. Lo solo. Hipio era lo solo. Alma con sus salivas primordiales. Tiempo uno tejía las articulaciones del destino, porvenir la extensión de lo incierto. Presencia, el gobierno de la abundancia. Los pies ya se calzaban un horizonte austral. Lejos aún el fatuo adorno de la impostura y sus granos de sal. Lejos aún la carcoma de la biografía. Y llegar a ser por un desdoblamiento sin juicio. Se desplaza uno por un campo de secano y por un campo de regadío. El primer trueno, la exacta indiferencia al ritmo del ensimismamiento. Todas esas madres en cuya frente una lápida, dando a cada día un auxilio escrupuloso. Ya en el principio un haber futuro, un holocausto en la pupila y una advertencia prematura. Mirad adentro. Veréis el hígado de Dios dispuesto para el apetito de las víctimas. Pero esto es ir muy rápido. Hacia el comienzo, desfiladero impronunciable en el pecho y un huerto de olivos en la respiración, el juego predijo que la vida sería un broncoespasmo. Mas el niño porfía, pinta sexos en las arenas del arroyo, cava soledades para que en ellas se acuesten los puros del diluvio. Vive en alabanza del verderón, del álamo negro, envuelto en una fiebre de paperas con un incendio en los cerros. Algo se exhala, modo de lo que nadie asciende como por venir. Algo se inhala. Tufo de una sangre aguada sin compasión. ¿Qué la desgracia le ha puesto un sudario a esas trenzas de 14 años y crespones al aire como penitencia para el lugar? Culpa. Hacia el crepúsculo, la canícula desiste, la canícula que al mediodía alto lustra
lo aislado y lo confiere su estatura. Ah, lo solo. Exactamente lo solo. Como un designio incuestionable y sin afán. Vida el hombre, su argonauta sin apogeo, pleno en su delirio de hora desierta. Las moscas se esmeran en su tarea maloliente, ad única para olfatear un tufo detectable. Eso hay que aplastarlas, correspondiendo a su misma perseverancia, con el desdén de una mano pura, y poder oír entonces, sí, en los sonidos del estío, el murmullo de una Amazonía de secano. Alma se colma en la era con la durísima quemadura del bochorno. Esa otra forestación.